Le voyage du chat à travers la France. Il était une fois un chat qui vivait dans une jolie maison au bord de la mer. Il s'amusait à poursuivre le vent dans le jardin et à regarder les oiseaux voler d'un arbre à l'autre. Le soir venu, il se pelotonnait dans les bras de la vieille dame. Et la vieille dame lui grattait gentiment les oreilles en disant « Mon minou, mon toutou. » Un jour, la vieille dame mourut. Tout ce qu'elle possédait, y compris le chat, fut expédié dans la ville qu'il avait vue naître, dans le nord de la France. Mais il n'y avait plus personne pour gratter les oreilles du chat et lui caresser le dos. Et bientôt, le chat fut oublié. Il se mit à vagabonder dans les rues pour trouver de quoi se nourrir. Bien souvent, les chiens errants le pourchassaient en aboyant furieusement. Un bon matin, le chat décida de partir. Il parcourut la campagne, contournant les prés au brouter des gros animaux. En chemin, il s'amusait à regarder son ombre, qui s'allongeait, alors que les journées touchaient à leur fin. À la tombée de la nuit, il trouva refuge dans une grange abandonnée. Il s'installait sur une botte de foin sec et piquant, mais, une fois les yeux fermés, il s'imaginait sur le lit de trèfle doux qui poussait derrière la jolie maison au bord de la mer. À l'aube, le chat se réchauffait aux premiers rayons du soleil, puis il reprenait sa route. Parfois, il allait sans se presser, parfois, il filait comme une ombre. Il apprit à chasser les souris et les oiseaux, et à boire aux fontaines des villages. Un jour, quelqu'un posa un bol de lait sous son nez et il songea à rester. Mais une voix lui cria alors « Allez ouf, va-t'en maintenant !» Les grandes villes étaient bruyantes et agitées, mais le chat s'aventurait courageusement sur les boulevards, esquivant voitures et vélos. Souvent, les enfants qui jouaient au ballon lui couraient après en criant « Alors, il grimpait dans un arbre en toute hâte. L'odeur du feuillage lui rappelait le parfum amer des citrons qui mûrissaient sur l'arbre devant la fenêtre de la jolie maison au bord de la mer. Et il repartait d'un bon pas. Le chat traversait des ponts et se hérissait lorsqu'un train passait dans un bruit de tonnerre. La nuit venue, il se léchait les pattes et le museau pour faire sa toilette. Dans ses rêves, il entendait le craquement des brindilles et le bruissement des feuilles mortes qui accompagnaient sa promenade autour de la jolie maison au bord de la mer. Les semaines passèrent, puis les mois. Le chat mesurait le temps, d'après les cires de ses coussinets. Son pelage était riche et tout ébouriffé. De temps en temps, il s'accordait une petite pause dans l'air, au bord de l'eau, ou bien à l'ombre d'un vieux mur. Parfois, il s'arrêtait et regardait une péniche glisser le long d'un canal. Les jours de pluie. Le chat trouvait un abri de fortune. Il se sentait bien seul et bien fatigué, mais une fois l'orage passé, il repartait attiré par les vents de large, qui déposaient une fine couche de sel sur le banc, derrière la jolie maison au bord de la mer. Quand il arrivait près d'une rivière, le chat faisait une halte pour se désaltérer.
Il regardait les poissons faire des bonds hors de l'eau et pousser des miaou. Puis il s'étirait, faisait le gros dos et poursuivait son chemin. Parfois, il faisait un détour pour aller patifoler dans un pré. Il se roulait dans les hautes herbes, bondissait sur les boutons d'or. C'est ainsi qu'un beau jour, il traversa un champ de lavande. Il se souvient alors de la porte bleue de la jolie maison au bord de la mer. À l'intérieur, une douce lumière semblait lui murmurer « Entre vite !» Quand il atteignait le port, le chat, maigre et frêle, était à bout de force. Les voiles des bateaux qui claquaient au vent lui apprirent qu'il n'était plus très loin du but. Enfin, il monta les marches qui menaient à la jolie maison du bord de mer. La porte était grande et ouverte. Le chat entra. Il s'installa dans un coin bien chaud. Puis, il s'endormit. Un peu plus tard, des voix le réveillèrent. D'où vient-il? Tu crois qu'il est perdu? Un petit garçon et une petite fille se tenaient près de lui en bavardant. Par terre, il y avait une gamelle bien remplie et un bol d'eau fraîche. Le chat ne se laissa pas approcher. Minou, minou, dit une voix douce. Une main se tendit pour lui gratter le menton. Le chat se mit à ronronner. Il ferma les yeux. Il se souvient des mains de la vieille dame qui lui caressait le dos. Il eut l'impression de l'entendre respirer calmement et lui dire gentiment « Mon minou, mon doudou ». Alors il comprit qu'il était chez lui.